البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. صدق الله العظيم. بالجسد هب فتاة نداء في فمي وفي دمها وكثر الغلا إخوتي هيا للعلا سعيا نشهد الدنيا أننا نحيا بشعار الله الوطن الملك. ورشتي التجويد والمسرح، والذي تهدف المؤسسة من خلالهما إلى غرس المبادئ والقيم النبيلة في نفوس تلامذتها. وقد تأتى لنا ذلك من خلال مشاركة مجموعة من المتعلمين في إحضار قفة رمضان، ولا ننسى الهدف الأسمى الذي قامت به جمعية الرحمة للإغاثة في هذه العملية، ونقدم لها جزيل الشكر على تعاونها معنا وعلى توشيحها للمؤسسة بوسام التضامن والتكافل. وفي آخر هذا الحفل أذكر بأنه سوف يتم توزيع قفة رمضان، ورمضان مبارك كريم إن شاء الله. Nous sommes heureux de vous recevoir ici. Nous sommes très heureux que vous étiez là, que vous êtes là. Je vous remercie pour votre présence, pour encourager vos enfants qui sont aussi les nôtres. Cette petite cérémonie vous est présentée par les élèves de l'atelier du Coran et du théâtre. Ces deux ateliers vous donnent un petit exemple de ce que nous faisions pendant tous les mercredis soirs. Et ils sont sous la supervision des maîtresses Nadia Ben Madi, Aziza Abadel, Fatima El Mizabi et Nadia Farhi. Merci.
menton, j'ai mal. Ah oui. Quand je me touche le menton, j'ai mal. Quand je me touche le genou, j'ai mal. Quand je me touche le ventre, j'ai mal. Quand je me touche le grand orteil, j'ai mal. Et quand je me touche là, j'ai mal. Oh là là, je vois. On va voir, montrez-moi votre doigt. C'est votre doigt. Mon doigt? C'est seulement votre doigt qui est cassé. Vous allez faire une radio. La radio, super, je passe à la radio. Sorry.